À 2 pas de Marrakech, la ville que l'on intitule traditionnellement la Perle du Sud, la vallée de l'Ourika s'étend à une trentaine de kilomètres sinueux, traversant les contreforts du Haut Atlas où les maisons traditionnelles enracinées dans la terre se confondent avec les versants argileux. Comme toutes les régions amazirophones constituant une partie intégrante du Maroc, la région de l'Ourika est pour sa part bordée d'une culture riche et de certains aspects folkloriques et ancestraux, se distinguant par leur diversité et témoignant de la magnificence de cette région, dont nous pouvons citer à titre d'exemple Tandamt étant à la fois un art et une poésie orale tashlahite et que nous allons faire dans ce film documentaire. Tandamt est le mot en dialecte amazigh de la vallée de l'Ourika par lequel on désigne en général toute poésie chantée. Tandamt signifie aussi amour, chagrin, regret, séance au cours desquelles on peut exécuter également les chants. À signaler que l'on distingue habituellement diverses sortes de cette poésie, dont on peut saisir Tandamt ce qui est le genre le plus ancien parmi tous les autres genres de Tandamt, puisqu'il se rapporte à la vie de l'homme amazigh et à son histoire liée essentiellement à son entourage tamazra. Tandamt d'Erwais est un art ancestral étant toujours associé à une musique traditionnelle qui constitue une grande variété de styles suivant les régions amazighs. Et puis finalement, Tandamt dit spirituel, et c'est un autre genre poétique que l'on prépare préalablement et méticuleusement, dans le but de le réciter en la présence d'un large public, dans les temples des saints, dans les écoles coraniques, comme lors de toute célébration. En menant cette recherche, nous avons découvert qu'il y a une sorte de concertation sur le fait que l'art de Tandamt a une autre appellation et qu'il peut être intitulé également Ilm al-Kirsh. Mais y a-t-il une raison pour une telle appellation? En vue de répondre à cette question, nous pouvons avancer 2 hypothèses. La première, c'est le fait de dire que l'abdomen ou le ventre constitue dans la culture amazigh la source de toute inspiration. La seconde hypothèse que nous pouvons avancer, c'est de dire que Indam, ou les poètes traditionnels, tout comme les poètes de maintes cultures, comme Homère par exemple dans la culture grecque, les troubadours dans la culture française, étaient des poètes ambulants et s'étaient servis de la poésie pour survivre. Et il existe d'ailleurs des vers de Tandamt qui le prouvent. La poésie du Tandamt bénéficie d'un certain nombre de propriétés dont on peut saisir l'oralité, le fait qu'elle n'est pas soumise à des règles métriques, la longueur des vers qui ne subit pas tel ou tel critère, la spontanéité et l'instantanéité de la création, l'emploi intense de la symbolique et de l'esthétique, la masculinisation du féminin, le recours à l'emploi du vouvoiement, etc. En vue de cueillir un certain nombre d'informations, nous avons dû parcourir des dizaines de kilomètres à la recherche de gens ayant maintes connaissances dans ce domaine, dont fait partie à titre d'exemple M. Abdessalam, qui est tellement doué qu'il peut ne pas dire que de la poésie, et qui nous a accueillis chaleureusement dans sa petite maison. وما إذا تمدحني بالرسم تمدحني بالرسم إذا تعيط كرسم لا ما تعيط يصير أم كذا يصير أم كذا أم كذا يرسم وما نضمن ما في سوال ما كانت الحوش ده في سوال نضمن ده سوال طيب المسائل الدنيا العشاء ده سوال كل شيء المسائل المدنيات ولا يستلك من الحوش يستلك بالضبط في الدنيا مثلا يسوال في الدنيا
استنيت دونيت إنك الدنيا ولا بدأت سايك نفس أفر زي ما قيس لك على خير ما هم الناس كذا ما تيجوا كابن يأكلات وما تقدر إلا بمس تكتني أفسن ولو دوشن تمرلي أغلى خير ولا تسمعون الشقر أستنيت وهو تجنت فتحنا ماما نجنا يغريت لا تشرح كاتمة نجنا معنا أوكي سألوا بس دونيت ولا بد الجسم مرتين يخدم أي مرة الجسم مرتين يعلق غير مش الجسم يعلق نعم كملت بس أنا مين يخدم كملت أنت شرحت كل ده إيه هناك باش أجي على أنا هم الناس كذا ما تيجوا كابن يأكل أي كذا تيجوا باش أتجي سحيد إيه الناس ما تقدر إلا بس لكن نبغى تكون يصغرنا تكون غير أطيان الناس كذا ما تيجوا كنا بس ما تقدر إلا بس لكن نتفوس نولو تغرس بملل تيجوا نقدر نفعل نفسه هذا الآخر يدشر أسفلين شطر نتصلي هو تجد تقتهنت أدخل سوري خدي أنت هنت جماش تصل مؤسس اللي كلام ضمن يسوون في القناع إنك سقيت من تناية وليس هنا ولا ترتديني عن تقنية إن جلاس وخل إن جلاس آخر جانين مثلي اللي نوان يقولوا له كلام إنك القناع جانتي نكرو يوفيا إنك بالنقص يستربح نلف فلقه بالنقص ما درجة كانوا يهلين أما نجري وليد نسواري ناس مر سوني بوليس إذا دخلوا ناس نوير أساسير لما يبالين ولا غيره ونط مع السلسلة كانت نظمت يسوون في النظام تمام يس زنجرتي منظمة بالشهوة إنك بالشهوة وأنت دوسس انتقالية إنك تليل جوجل رضيك ما نتا تمام أنا تبغى نجد تمام وأنا تجد غيرني إنك الإنسان سينا درسه صبرية دولت فوق قدس كتير من واسين وأنا درت نمرة كيسية اخترني من الشهوة اختصتني بس بالشهوة انت يعني قال معنا وكذا تمام ديت قبل تمام غني يبعث كمان غني بس ومسوس أنت مسوس دقيقة مسوس دقيقة معايا مختلفة ديت قبل دقيقة دني ديت قبل تمام قبل دقيقة دني لا يخني صغير رجالي ديت معنا كان ومس اسمته وهذا منظم يزدينا ذات الوحوش ممكن يلي كلام بس لا يتشيل غير المجتمع لا يتشيل غير العياد يتشيل غير كلام المجتمع قالوا تجارات جلسنا وكان طبعا ومس أنظمت يصدر سكران القيمة يصدر سكران الوزن غير المجتمع ده غير مثلا المقارنة مع هذه تحترم وكان زندرات ناس كامانية غدات إنه بقى نطك هذه تحترم ناس التامين التازم ما باش أقول لاسنا أغرب مصطلح التينوب يغنرك يسمى متينا تينوب متينا بس كان فرحة دارت الجن دار وين اش كنت وين دار وين كان فرحة جالسن مثلا كان الواقعة كان تينوب يجرى بيس راح يجلس انت معايا تينوب هذا السماء مستيتم ولا نمك الكثير نمر نبدا شنو ندير اليوم الجانب المالي اللي سميتو النفقة إذا داروش كان اتفاق معين اتفاق معين هم يسمونه بركتين وضمان دسمون الجامعة دسمون بركتين قالت مسكين أصلا هم بالنسبة للمقر إدارة المستقبل إدارة استقبال كلهم بدنا نديو شحال ما إذا طن نغطر في الماء لا يا تجمع لازم يصادق والناس انت تختار الكرانيين باش تدرس الدنيا نظم انت لا تستوعب عند سميتين كان يكون يستقبل ده تختار كان خاطر ده لما نعطيك غير الجو ده Tinubga est le terme mazir par lequel on désigne toute cérémonie où une tribu convoque une autre à venir chez elle en vue de controverser, de se faire l'éloge ou même d'échanger les insultes
en se servant de l'art de tente. Comme la Lamlaïd nous en a raconté un axe pareil où il était arrivé que les deux tribus avaient fini par échanger les insultes. ما سنتنا اللي انت سنكرمت نكرم يا انت سنكرمت نظام ترسن ما تقدر نظام تاع سننا واللي غدر حنا انت سا نزن نرجزن قندر كامرتي كروين زعما اذا بنت مغرى تمرتي لا تيزمر ولا توحولي الناس تمرطوري تنبضني في سكي ايان لا تيغو كانوا مزاغ الباز زايله الدوني تا زمان اللي كنتي كانوا مزن التسليت وتخفرت الدوني تا ودابور حاسيل الله تفكرينا تينا مغوري نظام نمدي ما اختن فسوالنا